Le couteau trancha l'air comme un cri étouffé, frôlant ma joue avant de s'enfoncer dans le mur de pierre derrière moi. Tu m'as menti, Lison. 3 ans de mensonges pour la protéger, elle, hurla Ophélie, ses yeux flamboyants de rage, le souffle court comme si le monde entier se fissurait sous ses pieds. Et dans ce chaos, je vis notre amour se briser, tel un plat de porcelaine catalane jeté au sol, en 1000 éclats irrécupérables. C'était une nuit d'août à Barcelone, 3 ans plus tôt, quand tout avait commencé. J'avais fui Paris après la mort de ma mère, emportant avec moi son vieux tablier de cuisine et un cœur en miettes. La ville des Lumières m'étouffait, ses rues pavées résonnaient encore de ses rires fantômes dans les brasseries enfumées. J'avais atterri ici, sur la Costa Brava, dans ce petit restaurant familial niché entre les pins parasols et la mer Tyrrhénienne, à 2 pas de la frontière avec la France. El Jardin del Mar, s'appelait-il le jardin de la mer. Un nom poétique, presque ironique, pour un endroit où les secrets fleurissaient comme les bougainvilliers sauvages grimpant sur les murs ocres. Je m'étais installé derrière le comptoir en bois d'olivier patiné par des décennies de paella et de sangria, apprenant les recettes locales avec une avidité qui masquait ma solitude. À 32 ans, j'étais Lison Duval, chef de formation française, mais ici, j'étais juste la française, celle qui infusait les plats d'une touche de Provence, un filet de lavande dans la crème brûlée, un soupçon de thym dans les gambas à l'ail. Les clients venaient pour l'ambiance, des guirlandes de lumière tamisées, la vue sur les vagues qui clapotaient contre les rochers, et cette brise salée qui portait les chants lointains des pêcheurs. Ophélie était apparue un soir de tempête, comme sortie des abysses. La pluie martelait les vitraux colorés du restaurant, transformant l'extérieur en un tableau impressionniste flou. Elle avait poussé la porte, trempée jusqu'aux os, ses cheveux noirs collés à son visage comme des algues marines. 29 ans, la peau olive d'une gitane andalouse, des yeux noisettes qui semblaient avoir vu trop de soleil couchant. Elle portait une robe rouge défraîchie, déchirée sur l'ourlet, et un sac à dos usé qui trahissait des voyages forcés. Une table pour une, avait-elle demandé d'une voix rauque, accentuée par l'espagnol du Sud, mais avec une intonation qui trahissait des études à Madrid. Je l'avais installée au fond, près de la cheminée où crépitait un feu de bois flotté. Elle commanda un verre de rioja et un plat du jour, ma spécialité, un risotto aux fruits de mer infusés au safran. Mais elle ne mangea pas. Ses doigts tremblaient autour du verre, et ses yeux scrutaient la porte comme si le diable en personne pouvait entrer. « Vous attendez quelqu'un » avais-je murmuré en posant une assiette de pain grillé devant elle, un geste instinctif de la serveuse que j'étais devenue. Elle avait levé les yeux, et là, dans ce regard, j'avais vu un océan de secrets. « Non. J'attends juste que la nuit passe. » « Vous avez une chambre à l'étage ?» Le restaurant avait 2 petites chambres pour les voyageurs égarés. Je l'y avais conduite, lui prêtant une chemise de nuit trop grande et une couverture en laine catalane. Le lendemain matin, elle était toujours là, aidant en cuisine sans un mot. Elle épluchait les oignons avec une précision chirurgicale, hachait l'ail comme si chaque coup de couteau exorcisait un démon. « Je m'appelle Ophélie » avait-elle dit enfin, en essuyant ses mains sur un torchon. « Et je sais cuisiner. Laissez-moi payer ma dette. » Ainsi était née notre routine. Ophélie devint l'ombre discrète du restaurant, servant les tables avec un sourire qui illuminait les soirs les plus mornes. Les habitués l'adoraient, la belle Andalouse, murmurait-il en commandant des tapas. Mais je voyais les fissures, les nuits où elle se réveillait en sursaut, criant des noms en espagnol, les lettres qu'elle brûlait dans l'évier sans les ouvrir, le tatouage effacé sur son poignet, un vague A entouré de ronces. Un soir, après la fermeture, alors que nous rangions les chaises sous les étoiles, elle s'était effondrée. « Je ne peux plus fuir, Lison. » Les mots étaient sortis comme un sanglot, et elle m'avait raconté tout. Ophélie était issue d'une famille conservatrice de Séville, une lignée de toreros et de nonnes où l'honneur rimait avec silence. À 25 ans, elle avait aimé une danseuse de flamenco nommée Carmen, aux hanches de feu et au cœur de braise. Leur amour avait été un tourbillon, nuit volée dans les ruelles pavées, baiser sous les orangers en fleurs. Mais Carmen avait été découverte, traînée dans la boue par la famille d'Ophélie. Un accident, une chute lors d'une représentation, un foulard trop serré autour du cou. Ophélie, accusée de sorcellerie morale, avait été bannie, menacée de déshéritage et pire, un mariage forcé avec un cousin veuf pour purifier le sang familial. Je suis une ombre, Lison.
Une lesbienne maudite dans un pays qui prétend être libre. Ses larmes coulaient sur mes mains, et je l'avais serrée contre moi, sentant pour la première fois la chaleur de son corps contre le mien, un feu qui allumait en moi des braises oubliées. Depuis Paris, depuis cette rupture avec ma propre amante qui m'avait quitté pour un homme plus stable, je m'étais murée dans le célibat des fourneaux. Mais Ophélie. Elle était la clé d'un verrou rouillé. Je protégeais son secret comme un trésor. Au restaurant, elle devint, Paula, une cousine lointaine venue aider. Je falsifiais les papiers, inventais une histoire de veuve portugaise. 3 ans passèrent ainsi, tissés de rires volés et de caresses furtives. Notre amour grandit dans l'ombre, un baiser derrière les caisses de vin, une nuit entière enlacée dans ma chambre, écoutant le ressac de la mer comme une berceuse. Ophélie m'apprit le flamenco, ses mains sur mes hanches guidant mes pas maladroits dans la cour pavée. Je lui cuisinais des plats français, des escargots à la bourguignonne qui la faisaient rire aux éclats, c'est comme manger un jardin entier. Mais les ombres s'allongeaient. Les appels anonymes commencèrent, un accent sévillant demandant « Paula » d'une voix mielleuse empoisonnée. Ophélie pâlit, mais je la serrai plus fort. Ils ne te trouveront pas. Pas tant que je suis là. Et je l'étais, corps et âme. Le restaurant prospérait, nous avions agrandi la terrasse, ajouté un menu fusion franco-espagnol qui attirait les touristes de Barcelone. Ophélie composait des poèmes sur des serviettes en papier, des vers en castillan mêlés de français que je relisais à l'aube, ton regard est un phare dans ma nuit andalouse. Puis vint l'hiver de notre 3e année. La mer se faisait grise, les vents du Mistral charriaient des nouvelles de Séville, la famille d'Ophélie avait engagé un détective privé. Un soir, alors que nous fermions, un homme en costume sombre apparut à la porte. Grand, la moustache taillée comme un sabre, il demanda Ophélie par son vrai nom. Mon cœur s'emballa, mais je mentis avec l'aisance d'une actrice de boulevard. Désolé, sonore, vous devez confondre. Nous n'avons pas d'Ophélie ici. Il partit, mais le doute s'était insinué. Ophélie devint distante, ses yeux hantés par des fantômes. Lison, si je pars, promets-moi de ne pas me suivre. Sauve-toi. Mais je refusai. Notre amour était une forteresse, je la défendrais jusqu'au bout. Le jour du drame arriva comme une vague scélérate. C'était un vendredi de Pâques, le restaurant bondé de familles catalanes en liesse. Ophélie servait une table d'habitués quand la porte s'ouvrit à la volée. 3 hommes entrèrent, le détective, et 2 oncles d'Ophélie, figures patriciennes aux chemises amidonnées et aux regards d'acier. Ophélie de la Rosa. Tu oses te cacher ici, souillant l'honneur de notre sang? Le temps se figea. Les clients retinrent leur souffle, un enfant lâcha sa fourchette. Ophélie blêmit, son plateau tremblant. Je surgis de la cuisine, mon tablier taché de tomates comme une armure de sang. Sortez. Ce n'est pas votre maison, criai-je en français, ma voix rauque d'angoisse. Mais l'un des oncles, un colosse nommé Diego, avança, attrapant le bras d'Ophélie. Elle rentre avec nous. Pour réparation. Un mariage, une vie droite. Ophélie se débattit, ses yeux cherchant les miens. Lison. Protège-moi. Je bondis, poussant Diego de toutes mes forces. Lâchez-la. Elle n'est pas à vous. La bagarre éclata, verre brisé, chaise renversée. Le détective me ceintura, son poing s'abattant sur ma mâchoire dans un craquement sourd. Ophélie hurla, griffant le visage de son oncle. Les clients s'enfuirent, le chaos régnait. Au milieu de la mêlée, Ophélie trébucha, tombant près du comptoir. Diego la releva brutalement, murmurant à son oreille, « Où tu viens, où on révèle tout à cette Française. Ton petit secret lesbien, tes nuits sales. » Et là, dans un moment de terreur pure, Ophélie céda. Pour me protéger, dit-elle plus tard. Elle se tourna vers moi, les yeux noyés de larmes. Lison, c'est fini. Je pars avec eux. Oublie-moi. Le monde s'effondra. Je la vis monter dans leur voiture noire, sa robe rouge flottant comme un drapeau de reddition. 3 ans de secrets, de baisers volés, de promesses chuchotées balayées en un instant. Je restais là, le goût du sang dans la bouche, le restaurant en ruine autour de moi. Les jours suivants furent un brouillard. Je réparais les vitrages, balayais les éclats, mais mon cœur saignait encore. Ophélie m'écrivit une lettre,
posté de Séville, pardonne-moi, ma Lison. J'ai menti pour te sauver. Il menaçait de ruiner ton restaurant, de te chasser comme une criminelle. Notre amour était trop pur pour être souillé par leur haine. Vis, et souviens-toi de moi dans le sel de la mer. Mais la trahison rongeait. Était-ce vraiment pour moi? Ou avait-elle choisi la sécurité d'un mariage arrangé, les bras d'un homme fade contre les miens? Je bus du rioja jusqu'à l'aube, dansant seul le flamenco sur la terrasse, mais pas lourd de deuil. Puis, un mois plus tard, le miracle ou la seconde lame. Une enveloppe anonyme arriva, un chèque substantiel, anonyme, pour réparation. Et une note, pour le jardin de la mer. De la part d'une ombre reconnaissante. C'était elle. Ophélie avait volé dans les coffres familiaux, saboté leur honneur pour me rendre ce que j'avais perdu. Je compris alors, la trahison n'était qu'un voile. Notre amour, forgé dans le secret, survivrait aux tempêtes. Je vendis le restaurant non par défaite, mais pour renaître. Direction Paris, où j'ouvris une brasserie lesbienne, un havre pour les âmes errantes. Et Ophélie? Elle s'échappa un an plus tard, traversant la frontière comme une voleuse d'amour. Nous nous retrouvâmes sur la Rambla de Barcelone, sous un ciel étoilé, nos mains entrelacées comme au premier jour. « Je t'ai trahi pour te sauver », murmura-t-elle. « Et tu m'as sauvé en trahissant », répondis-je, nos lèvres se scellant dans un baiser salé de larmes et de mer. Aujourd'hui, El Jardin del Mar est un mythe local, et nous, un couple parisien qui danse encore le flamenco dans notre appartement haussmannien. L'amour, en France comme en Espagne, n'est pas une possession. C'est un secret partagé, un jardin qui fleurit malgré les orages. Et dans chaque plat que je cuisine, il y a un soupçon d'elle, Ophélie, ma trahison bien-aimée. Pourtant, la cicatrice de cette nuit-là ne s'effaça jamais tout à fait. À Paris, dans notre petit appartement du Marais, aux murs tapissés de photos jaunies de la Costa Brava, je me surprenais parfois à fixer le vide, revoyant le rouge de sa robe se fondre dans la nuit catalane. Ophélie, sentant mon malaise, me serrait contre elle la nuit, ses doigts traçant des arabesques sur mon dos comme pour effacer les bleus invisibles. Lison, ma chérie, c'est du passé. Nous sommes libres maintenant. Libres. Le mot sonnait creux. La famille d'Ophélie n'avait pas renoncé. Des lettres arrivaient encore, postées de Séville, avec des sceaux ecclésiastiques et des menaces voilées, « Repens-toi, fille prodigue, ou le châtiment divin frappera tes vices. » Elle les brûlait sans les lire, mais je voyais la peur dans ses yeux, cette peur qui l'avait poussée à la trahison initiale. Notre nouvelle vie à Paris était un cocon fragile. J'avais investi le chèque dans la Petite Provence, une brasserie nichée rue des Rosiers, où les parfums de ratatouille se mêlaient aux effluves de falafel des traiteurs juifs voisins. C'était un quartier vibrant, un melting pot d'artistes, d'exilés et de couples comme nous, discrets, mais fiers. Ophélie y trouva sa place comme sommelière, sa connaissance des vins espagnols Rioja, Tempranillo, Albarino conquérant les clients par son charisme magnétique. Un verre de ce rouge, et vous danserez jusqu'au matin, disait-elle avec un clin d'œil, ses lèvres ourlées d'un sourire qui faisait fondre les cœurs. Mais le passé nous rattrapait en ombre subtile. Un soir d'automne pluvieux, alors que les feuilles mortes collaient au pavé comme des regrets, un homme entra dans la brasserie. Âgé, la peau parcheminée par le soleil andalou, il portait un chapeau fedora usé et une croix en or au cou. « Je cherche Ophélie de la Rosa », dit-il d'une voix rocailleuse, ses yeux scrutant la salle comme un inquisiteur. Mon estomac se noua. C'était le père d'Ophélie, don Manuel, le patriarche inflexible qui avait orchestré son exil. Ophélie, derrière le bar, pâlit comme un linge. Je m'interposai, mon tablier blanc comme un bouclier. « Désolé, monsieur, vous vous trompez d'établissement. Nous servons du vin, pas des fantômes. » Il rit, un rire sec comme un coup de fouet. « Ah, la Française. Celle qui a volé ma fille. Je sais tout, vos nuits impures, vos serments contre nature. Rendez-la-moi, ou je ferme cet antre de péché. » Ophélie surgit, ses mains tremblantes posées sur le comptoir. « Père. Partez. Je ne suis plus votre fille. Je suis de Lison, et elle de moi. » Les mots flottèrent dans l'air, lourds de défis. Don Manuel se raidit, son visage virant au pourpre. « Hérésie.
Tu as fui un mariage honorable pour ça. Son doigt accusateur pointa vers nous, et la salle se tut, les clients figés dans une curiosité malsaine. Je sentis la rage monter, un feu provençal inextinguible. Sortez, ou j'appelle la police. L'amour n'est pas un crime en France, sonore. Contrairement à l'Espagne de votre jeunesse. Il partit en crachant des malédictions bibliques, mais ses mots empoisonnèrent l'air. Cette nuit-là, Ophélie pleura dans mes bras, son corps secoué de sanglots. Il ne s'arrêtera pas, lisons. Ils en verront d'autres. Peut-être même la presse un scandale familial pour me briser. Je la berçai, inhalant son parfum de jasmin et de mer. Alors, nous combattrons ensemble. Notre secret n'est plus un fardeau, c'est notre force. Et dans l'intimité de notre lit, sous les draps de lin froissé, nous nous aimâmes avec une ferveur renouvelée, nos corps entrelacés comme des vignes sauvages, défient le monde extérieur. Pourtant, la trahison couvait à nouveau, cette fois de l'intérieur. Ophélie commença à changer. Ses poèmes s'assombrirent, ses yeux s'égaraient vers la fenêtre, vers le sud imaginaire. Je rêve de Carmen parfois, avoua-t-elle un soir, en sirotant un café noir. Pas comme avant, mais elle me hante. Et si j'avais tout gâché? La jalousie me piqua, un serpent discret. Carmen, la danseuse morte, était-elle une rivale éternelle? Je chassai l'idée, me plongeant dans le travail. La brasserie prospérait, nous organisions des soirées amour interdites, des lectures de Colette et de Marguerite Yourcenar, attirant une clientèle lesbienne avide de récits partagés. Ophélie y brillait, récitant des vers de Lorca avec une passion qui électrisait la salle. Mais les fissures s'élargirent. Un appel de Séville, sa mère, malade, implorait son retour pour un pardon final. Ophélie raccrocha, le visage ravagé. Elle dit que je suis la cause de tout. Que mon péché a maudit la famille. Ne va pas, suppliai-je. C'est un piège. Pourtant, elle y alla. Seule, pour clore le chapitre. 3 jours à Séville, et elle revint changée, un collier d'or au cou, un cadeau de réconciliation, et un regard hanté. J'ai vu ma mère sur son lit de mort. Elle a murmuré « Pardonne-moi » avant de partir. Et mon cousin. Il m'a offert la main, pour de vrai cette fois. Pas par force. Mon monde vacilla. Et toi? Que as-tu dit? Rien. Mais lisons. Et si c'était une porte de sortie? Une vie normale, sans menace. La trahison frappa comme un éclair. 3 ans de protection, et voilà qu'elle envisageait de me quitter pour un fantôme familial? Tu me trahis à nouveau? Pour eux? Non. Pour nous. Si je me marie, ils nous laisseront en paix. Tu pourras vivre libre. Les mots me lacérèrent. Je quittai la brasserie en trombe, marchant sous la pluie parisienne, les larmes se mêlant à l'eau. Était-ce l'amour, ou la peur qui parlait en elle? Le lendemain, confrontation. Dans la cuisine, entourée de casseroles et d'épices, nous hurlâmes nos vérités. Tu as protégé mon secret pour le garder à toi, cria-t-elle. Et toi, tu l'utilises pour fuir, répliquai-je, le cœur en lambeaux. Elle s'effondra, avouant tout, le cousin n'était qu'un prétexte, la vraie trahison était sa propre lâcheté, cette voix intérieure qui murmurait que notre amour était une illusion fragile. Mais dans ce chaos, nos mains se trouvèrent, et nous pleurâmes ensemble, réparant les brèches avec des baisers salés. Nous décidâmes de fuir à nouveau pas vers l'Espagne, mais vers la Provence, ma terre natale. Là, dans un mas isolé près d'Aix-en-Provence, nous planterions un nouveau jardin, un bed and breakfast pour âmes égarées, où les secrets deviendraient des histoires partagées. Pourtant, le destin, ce farceur français, avait d'autres plans. En route, un accident mineur, une crevaison sur l'autoroute, sous un orage biblique. Tandis que j'appelais la dépanneuse, Ophélie fouilla le coffre et trouva une lettre oubliée, une missive de don Manuel, interceptée par la poste, révélant qu'il avait engagé des avocats pour contester le chèque, accusant Ophélie de vol. Nous sommes ruinés, murmura-t-elle, le papier tremblant dans ses mains. Non. Au contraire. Cette révélation nous unit plus que jamais. Alors, nous combattrons légalement. En France, l'amour gagne ses batailles aux tribunaux.
Et ce fut le début d'une nouvelle ère, procès, article dans Libération sur l'exil lesbien, un soutien inattendu de la communauté. Ophélie témoigna, sa voix ferme comme le flamenco, révélant les chaînes familiales. Dont Manuel perdit, le chèque fut légitimé, et notre histoire inspira un livre, Secret de mère, un best-seller modeste mais poignant. Aujourd'hui, dans notre masse provençale, sous les lavandes mauves, nous dansons encore. La trahison ? Elle n'était qu'un chapitre, un feu qui purifie. Notre amour, quant à lui, est un vin millésimé, profond, résilie, éternel. La Provence nous accueillit comme une mère prodigue, ses collines ondulantes et ses champs de lavande exhalant un parfum de renaissance. Nous achetâmes le mas sur un coup de tête, un vieux bâtiment en pierre blonde niché au creux d'une vallée, avec une fontaine murmurante et un olivier centenaire tordu par les vents. Le mas des ombres heureuses, le baptisâmes-nous un nom ironique pour deux femmes qui avaient dansé avec les ténèbres. Ophélie s'épanouit là, ses racines andalouses se mêlant à la terre française comme un greffage audacieux. Elle planta des rosiers grimpants autour de la terrasse, des hybrides espagnols aux pétales écarlates qui grimpaient jusqu'aux volets bleus. Moi, je repris les fourneaux, transformant la cuisine en laboratoire d'alchimie, bouillabaisse provençale aux accents de paella, tarte aux figues et au chorizo, des fusions qui racontaient notre odyssée. Les premiers clients furent des curieux du village des peintres en villégiature, des couples en lune de miel attirés par les rumeurs d'un havre lesbien caché dans les Alpilles. Mais la paix était précaire. Les échos du procès résonnaient encore, des journalistes de Madrid appelant pour des interviews, des trolls en ligne déversant leur bile sur les forums catalans. Putain de lesbienne voleuse, crachait-il. Ophélie, plus fragile qu'elle n'admettait, se repliait lors de ses assauts numériques. Et si on avait mieux fait de se taire, murmurait-elle en fixant les étoiles depuis la balancelle du jardin. Je la consolais avec des dîners aux chandelles, des menus sur mesure, huîtres de Bouzigues saupoudrées de piment d'Espelette, un clin d'œil à nos terres respectives. Le silence nous a protégés 3 ans, ma belle. La parole nous libère maintenant. Et dans ces nuits provençales, tièdes et embaumées, notre intimité se approfondissait. Elle peignait mes nus, ses pinceaux caressant ma peau comme des amants invisibles, je lui lisais des extraits de Chéri de Colette, nos rires se mêlant aux grillons. Pourtant, une nouvelle ombre surgit, une lettre de Séville, non pas menaçante, mais implorante. La sœur cadette d'Ophélie, Isabella, enceinte et veuve, suppliait une visite. Maman est morte en te maudissant, mais moi, je veux te voir. Pour le bébé. Pour guérir. Ophélie hésita, déchirée. C'est un piège, ou une chance ? Va. Mais pas seule. Nous partîmes ensemble, en train jusqu'à Montpellier, puis en voiture de location vers le sud. Séville nous apparut comme un mirage, ses azulégeaux bleus et blancs, ses patios embaumés d'oranger, le Guadalquivir paresseux sous le soleil implacable. Isabella nous accueillit dans une maison modeste du Triana, quartier des Gitans, avec un ventre rond et des yeux rougis. Sœur. Tu es revenue. La réconciliation fut un ballet fragile. Isabella pleura en racontant la mort de leur mère, un cancer foudroyant qui avait emporté ses derniers mots de haine. Elle regrettait, au fond. Ton départ l'a brisé autant que toi. Don Manuel, vieilli, resta en retrait, marmonnant des prières dans son bureau tapissé de photos de taureaux. Mais la trahison guettait, sous un voile de famille. Lors d'un dîner tendu gazpacho froid, jamon ibérico, et un silence pesant le cousin d'Ophélie, Ravière, apparut. 35 ans, beau comme un dieu païen, avec des épaules de matador et un sourire charmeur. Ophélie, ma promise perdue. Tu es encore plus belle qu'en rêve. Mon cœur se serra. Ophélie rougit, un éclat fugace dans les yeux. Était-ce le vin, ou un reste de conditionnement ? Ravière raconta des mensonges sucrés, la famille avait pardonné, le mariage pouvait être annulé, mais, pour l'honneur, un baiser d'adieu. Je vis la main d'Ophélie trembler vers la sienne. Non, explosai-je, me levant si vite que ma chaise bascula. Elle n'est pas à toi. Elle est à moi. Le chaos éclata, cri en castillan, assiette lancée. Isabella hurla pour la paix, mais Ravière attrapa mon bras. Française arrogante, tu as corrompu ma cousine. Ophélie intervint, repoussant Ravière d'un geste farouche. Assez. J'aime Lison.
Point final. Nous fûmes chassés cette nuit-là, sous une lune andalouse indifférente. Dans la voiture, Ophélie pleura, j'ai failli céder, lisons. Pas pour lui, mais pour l'illusion d'une famille sans douleur. Ta trahison potentielle m'a sauvé, murmurai-je, posant ma main sur sa cuisse. Elle nous rappelle pourquoi nous luttons. De retour en Provence, nous renforçâmes nos liens. Isabella nous écrivit, viens pour la naissance. Ravière est parti, l'honneur est mort avec lui. Et ainsi, un pont se tendit, nous assistâmes à l'accouchement, tenant la main d'Isabella tandis qu'un petit garçon, Matteo, poussait son premier cri. Ophélie, Tati improvisée, versa des larmes de joie pure. Regarde, lisons. La vie triomphe. Mais le vrai test vint l'été suivant. Un ouragan médiatique, un tabloïd espagnol publia nos photos volées à Séville, titrant La lesbienne rebelle et sa maîtresse française, scandale familial. Les réservations aux masses chutèrent, des villageois murmurèrent derrière nos dos. Ophélie sombra dans une dépression, refusant de sortir, son corps amaigri par les nuits blanches. Je la protégeai comme au premier jour, annulant les dîners pour la veiller, lui cuisinant des bouillons légers infusés de safran pour ton âme andalouse. Nous vendons tout, si besoin, proposai-je. Allons au Canada, ou en Grèce. Non, répondit-elle enfin, un matin ensoleillé, alors que les abeilles bourdonnaient autour des lavandes. Ici, nous luttons. Pour nous, pour Matteo, pour toutes celles qui se cachent. Elle prit la plume, écrivant un manifeste, Mon secret, notre force, un essai publié dans l'Espagne, racontant notre histoire sans phare. Les réponses affluèrent, lettres de soutien, réservations record. Le Mas devint un sanctuaire, un festival annuel d'art lesbien naquit de nos cendres. Pourtant, la trahison finale, la plus douce, fut la mienne. Un soir, après une lecture triomphale, je confiai à Ophélie mon propre secret enfoui. À Paris, avant elle, j'avais abandonné une sœur, fuyant sa maladie pour sauver ma peau. Je t'ai protégée pour me racheter. Elle m'embrassa, ses lèvres un baume. Alors, nous sommes quittes. Deux traîtresses qui se sont sauvées mutuellement. L'automne enveloppa le Mas d'un manteau ocre et pourpre, les vignes du Luberon se parant de teintes vinicoles qui inspiraient nos cuvées maison. Ophélie et moi avions ritualisé nos soirées, un verre de rosé de Provence sur la terrasse, observant le soleil se noyer dans les collines, nos doigts entrelacés comme des racines. Matteo, le fils d'Isabella, passait des vacances chez nous, à 3 ans, il trottinait dans le jardin, cueillant des lavandes pour faire des bisous à tata Ophélie. Sa présence était un baume, un rappel que l'amour familial pouvait renaître des ruines. Mais les vents du changement soufflaient fort. Isabella, veuve mais forte, nous invita à Séville pour les fêtes non plus en fugitive, mais en famille. Viens avec Lison. Montre-leur que l'amour gagne. Ophélie hésita, ses yeux noisettes reflétant les ombres du passé. Et si c'est une embuscade? Alors, nous danserons le flamenco en armure, plaisantai-je, l'attirant dans une valse provençale. Nous partîmes, le cœur battant, en TGV jusqu'à Perpignan, puis en avion vers l'Andalousie. Séville nous reçut avec sa ferveur habituelle, la Giralda dressée comme une sentinelle, les rues vibrantes de guitares et de castagnettes pour la feria de avril. La maison de Triana était transformée, guirlandes de papier coloré, table chargée de tapas et de manzanilla. Isabella nous embrassa, Matteo dans les bras, et même don Manuel, voûté par les ans, marmonna un « bienvenu bourru ». Ravière était absent exilé à Madrid pour dette de jeu, murmurait-on. Le dîner fut un festin prudent, salmorejo frais, gamba payel et un flan à la cannelle qui masquait les silences. Puis, le moment vint. Autour d'un feu de cheminée, Isabella leva son verre. À Ophélie, qui a brisé les chaînes. Et à Lison, qui l'a aidé à voler. Les yeux de don Manuel semblèrent larmes de regret, ou de vin. J'ai été un fou, fille. La Bible parle d'amour, pas de haine. Pardonne un vieil âne. Ophélie pleura, un torrent libérateur, et nous tombâmes dans les bras les uns des autres. Pas de trahison cette fois, seulement une guérison humaine, fragile comme la porcelaine de Talavra. Pourtant, le destin, ce romancier cruel, réservait un dernier twist. À Paris, lors d'une promotion de son livre, Ophélie rencontra une éditrice,
une femme élégante nommée Claire, aux cheveux courts et au sourire conquérant. Votre histoire est magnétique, dit-elle, posant une main sur son bras un peu trop longtemps. Je vis l'étincelle curiosité, ou tentation. La jalousie revint, un vieux démon. Ophélie rentra tard ce soir-là, parfumée d'un aftershave subtil. Juste un verre professionnel, assura-t-elle. Mais les doutes s'insinuèrent, textos nocturnes, rires étouffés au téléphone. Elle comprend la douleur de l'écriture, confia Ophélie un soir, évitant mon regard. La confrontation fut inévitable, dans notre chambre parisienne, sous le regard indifférent de la tour Eiffel scintillant par la fenêtre. Tu me trahis avec elle? Après tout. Non. C'est une amie. Mais lisons, et si notre amour était usé? 3 ans de secret, 2 de bataille, peut-être avons-nous besoin d'air. Le couteau dans le cœur. Je partis, errant dans les rues pluvieuses du Marais, revivant Barcelone en accéléré. Étais-je la traîtresse originelle, en protégeant son secret pour la posséder? Le lendemain, Ophélie me trouva au mas, effondrée sous l'olivier. Je suis désolée. Claire était un miroir de mes peurs, la liberté sans toi. Mais je ne peux pas. Tu es mon secret, mon tout. Nous pleurâmes, rîmes, nous aimâmes sous les étoiles provençales. La trahison ultime? Celle de nos propres doutes. Elle nous rendit plus fortes, plus tendres. Aujourd'hui, 5 ans après cette nuit fatidique à El Jardin del Mar, nous écrivons un nouveau chapitre. Le mas prospère, Mathéo appelle Lison maman d'eux, et Isabella nous visite avec son second, une petite fille nommée Libertad. Dont Manuel, converti tardif, envoie des oranges de Séville chaque Noël. Notre amour n'est pas un conte de fées, il est humain, marqué de cicatrices, parfumé de trahisons guéries. Comme un bon vin français, il s'améliore avec le temps, profond, nuancé, éternel. Et dans chaque lever de soleil sur les Alpilles, je murmure à Ophélie, merci pour le secret. Merci pour la trahison. Ils nous ont rendus immortels.